atabaisha. Kita di nga tabi may tamang koda sodasi. Kemudian Uli-uli yun masyo tabereng. ay Roma jo abang tuson. Dangitangi ho ni mana be. Dos maruhat tatapok kamate. Jadi asanggiat marhite-hite parsari matuaun ni bapat taon. Marmula kena uli, marmula kena dinggan dihita na marhamaranggi. Terlububo bima di peparan ni damangon. Amang permusik nami. Gabi mang gabi. Bayan majo di hami amang gudang mula-mulai. Maula te mamang namalo nami nung nga dia oleh ho pangidon nami. Mangido hami amang namalo nami Gabi mang gabi. asa marsoba mahami tu amat teraja inata sori pada nalia nalulo. Terlubobi ma to putta mula jari nabolo si toppa saluhut. Asa hatan nama tuan nama do si ajur mula-mula si ajur mula toppa. Nunga di baiko di hami amang godang mula-mula laus dapat todamang ma tu godang sobai. Mola tema amang namalu nami Gabi mang gabi. asapas salal berrodo hate asapas perjongjong teater di samahonya hihi dua sebagai hati boha lewat kadongan jadi songonima asanggia marhite-hite parsari matuan ni na tua-tua tahun liak panggabean liak parharasan dihita saluhu na namarhamaranggi terlubomi ma di paparan ni damang na sarimatuon. Jadi asa mangalia mahita teh. Gabi mang gabi. Siano maparjolo. Di hamupan musik nami. Nang mangalia mahami di pegunia lamanon amang namalo nami. Gabi mang gabi. Patu pamadi hami amang godang liati.
Naing marsi siukom banyak kita kana marhamaranggi sa luhutna marsi pasisa dosa sungod dia matabayan langsung kidat tama parjolo los mangihu makaliling ate sungod ni los mangihu manon ate asa marsi tu sakita jala mama ketikki hono parjolo ate pa langsung marsi siukom batu sadu dihamu permusik nami Gabe magabe. naing marsi siukom mahami na marhamaranggi marsi pasisa dosa marhite-hite partua ni Bapa Nameon sungod dia ngah langsung gua hapen non di hamu parmusik nami Gabe magabe. naing marsi sisu kamahami amang na marhamaranggi marsi pasisa dosa anggia marhite parsarima tuon ni damang nameon malutungadong dihami akan na marhamaranggi na martinudohon paparan niya pong nami asa bay mamang godang siusuki asa marsi siu kami dapat to nama tema amang namalo nami. Jadi songonima ala nung ngasik kopita marsi siukan
ada orang sotasik kopi asara pasik kopondon no kita do rajani amang beruta partikian otta pasaha ma tunasida teh jadi songani ma partikian aku pasaha ma tuhamu saluhuna rajani amang berunami Jadi nga hubereng hami, akka hula-hula nami, nung marsi patuyo las ni rohanabi. Jadi las do tong rohanami. Alani tadda ni nga huber kami hamu marlas ni roha hamu hula-hula nami. Hami pe boru bere ibebere marlas ni rohama. Alani itempat tayo kita sa tokin. Bay majo godang las ni roha siyan hami pargosinami siyan hami boru bere ibebere ni damangon. Melate ma. Dang itempat do zolo baru tokin nabi hami turmang liat. Dan godang liat-liat. Las ni roha do, las ni roha. Tortori hami pe gudang las ni roha diadopan ni hula-hula nami di son. So ni ma amang namalo nami. Gabi manggabi. Naing mahami mangaliat. Dung sipulan no kami mangaliat laut uju mahami laho manobba hula-hula nami di son. Alani bedamang ma si tortoran nami di si. Muliate ma. godang liat-liat do godang soban na Godang liat-liat maparjolo, laos selesai kami marliat na sude, mardala mahami se laos sobba kami maghula-hula namin. Wala tema.
Marhitay makarajaan yang boru. Perhitian nitang yang nami matong na pinasa munaw tamat tade bata. Ang gia tutik kira na mangihut. Martubur di hamu panabiya marloba pasalongan. Dia kana markatur hamu naik pangkap mahamok kamong boru. Dia kana sikola dapat karejo mamarsuduk. Matutu. Dia kana sudah dapat rokap. Di batu-batu pamakarokka dia ka berenami bawa nang berenami boru-boru. Mulai ate mamang. Perhitian nitang yang nami matong kerajaan yang boru na pinasa munon. Ang giat sondok ni nama tua. Molon ako kamu tu dolo marsugut. Jupak kamu mamuel na tiyo lawin wa muna. Tua tamu tu toruan atong. Jupang di hamu apa bagana lomak. Asa dohon na ima sondok nama tua. Asa rirang na marhalto ma dulu na barobian. Asa horas mahamu saluhun na dan yang baru na. Sato sopa tu hami hula-hula. Tuhipas nama hami nama jalo. Songo nima. Songo si dohon nami. Sadama hatata sudia teh. Jadi ina masih dohon munarate. Ada orang kopi asamano torjo pahupuni damangunate peteso tajalo hasa tat siyo. Dingga namang. Jadi di hamu parmusin nami. Ala neng marhusip pahupuni damangon Gabe magabe. asabay damang magodak ko si piyamang. Adihamu parmusin nami. Alam ngasikop hubot kami tuan ni ulaun ni na tuan nami on songot tuan ni godang gorna molo di hata batak. Hatan ni nama tuan nama dokon di bayam mual tio bidu tuan hasatan. Badam masih tio ilas padomu amang tuhan hasatan. Saya dua tel oras. Partikian aku pasatay madihita paparan ni Silaw Raja lasalhu nama paparan ni Seribu Raja limbang bulanan segala raja boru bere nangi bebere upasatami partikian. Jadi lasong ni mak di hamuna amang udah nami di partikianon rodo hami songon na doho dohami na marhabutin roha di parlaoni na tuot tahun di selani molotungpe
songonon haroro nami kamanguda do babatua balas marohamuna di haroro nami apala di tikyon molotung peholan songon hata songon menukuli ima dihabut rohatta de pala bagas tikyon ba Tuhan di batama nalaho mengabuli rohamuna saluhutna. Jadi sidonon nami son ditikir rodo kami songon na manukul-nukuli ulota molotung pianon otik sosadia naboy terpatu pahami songon di paparan na pungta silaw raja ba adong hatanin na batu na madakon asa titim matino pahodong nailasin rumah otik sosadia penon naboy terpasat tami songon na manukul-nukuli ulota pagacatik yon las marohamuna dihamuna para kami. Seperti keno ni pasat kami matu hahadoli nami 1000 raja. Rumumima dihamuna pinoperni opung nami opung siapudan. Ison roro hami pinoperni ima opung ta 1000 raja. Adohot do hami turut berduka cita di bagas seperti kianon ima na yalat tuata sada ama sia tunga-tungata. Marhite honima di haroro nami di son. Adong ipapung hami ison otik sosadia ima tadana nasi sadatangnya kita di bagas seperti kianon apa paruhatun na tudoton ima tutangan siamuni tuhatai ima asa marjapar imana ima di surga sunangani marhite honima patad dahon ipapungami son asasi sadatang yang mahita nalapa paruhatun na tudoton ang kiaman izaro isurga sunangani soksoni manang dihamuna tinarik taring ni natudoton ang kiaman tutu sa ditabay Tuhan marihamu saluhuna akabisu do holong na marsiha kolongan ibaga sa partiko marhite honi parwat ni taon jar marhite honi batungoti so sadia pe hata siya kami siya na muna hadul muna ima paran di 1000 raja sidok boti ma madok maliati boti ma itabay dongan Gabi ma bapak tuh. Jadi mula tepe sian hami pe sojong jong do hami pungan asian oparana putay malibong mulana. Terus torop sapiga pe hami na jong di son sehingga mengujulan nari lam torop pita kana marhamarangi. Di son dohot do hami marhabut ni roha di par sormau tuan ni netu ton ima abangon. Tung sungod dia penong si penon ni tangan nami sian hami margalibong partubu muna las maroha muna. Sungod netu tua si titi masih hopa golang-golang pangarahuna. Otik susah dia penabu tarpatu pahami saya gudang ma pinasuna. Sungod ni mahata siya libong mula na moliate. Ayasimma tusira jalatonggima tugula pakai muna. Songon nama tua madohonon nami sigada dua mana uran sibol-bolom. Nasada gabe dua na tolu gabe saplonom. Emma tutu. Ani yang menapa gabe na nitabo-taboan. Arimu matutu gabe na marhamarangi nunga takas si tamar si pa olo-oloan. Emma tutu. Si donon nami mamuse dihamu boru nami. Ay dia boru nami. Tangihok kamu. Dihamu boru nami bere ibe bere. Hea hutangi honata ni jatutua molo ulau songonon. Dipudiniari do si berengon. Ditarida nilas ni roha. Ditarida hahurangon ni roha. Molo songok kami siya kula-hula muna sa luuna po paran niya puta guru tati abulan na adong di baga sa tikyon. Gamos dodohoron nami tuhamu boru nami. Upakilala ho kami do dilo jani pamatang muna. Dilo jani pikiran muna. Nalaw pature-turehon ulaw ni damangon manang dahahangon. Mangido mahami at tong tuamat taribata. Asa ditabay di hamu. Si gabi na niula, si pilupinahan, hipas ng pamatang nao maulaw lang muna. Boru amang boru. Mula hutata daw do diulat ta sa daryon. Unga do pakbe. Nunga do pakbe. Pasu-pasu ni tuhat tuhamu borui. Alani, berjuma hamu martangiyang. Soba marhula-hula. Marhitehon ulat ta sa daryon. Songonima pinasahata tuhamu. Salu na amang boru nami do na boru nami. Dapat marsisukan nang mamohol ma atu na mamohol. Uhud pasaha si dua di tangan nami. Sauti si donon ni
hami Tuhamu suhuton. Hasahatan ni siluan di tangan nami. Tuhan nak tamate. Alau do kangan. Tu dia do. Tu natero langsung. Songonom may buat tamu jo tadok asa dipiakot di son. Unang gabi salah-salah idos terusuk. Buat tamu jo namboro. Baik kamu tadok. Naing borha mahami. Manoba yaka ang ginami. Manang mamol yaka ang ginami. Kami na jongjongom pinopar ni guru tatia bulan. Bain musik ni guru tatia bulan ni. Edini ne maratai bain. Olo. Allah.
Paneng borham mahami bona hasuhuton. Lau pasahat to siu nami. Tu saluhun na paparan ni opung nami paparan ni guru tati abulan. Bait to mamang na hoparnay. Terus marawat mate, hulat na jolom mate. Di Tuhan mau lihat manang dihita terlubobi madihita keluarga besar si manik raja. Di baga satikyo rodo tutu hamu pasahaton. Ima ai si tio ai natonggi meradupuk kami hahanggi muna pinopar ni guru tati abulan di baga satikyon. Amang uda amang tua terlubobi madia kaburu nami. Sika ni pabayanan muna nang tarbalos sami sila pabayanan manang siam materi. Martang yang mahami atong tua mata di baga asa ditabay di hamu si gabi na niula sinura kapinahan hipas ng pamatang law muna asa gabi boy mo sa dikijang ni biron pasato muna tuhami na maramaranggi mulutong adong akaulaw ta silas ni roha so ni ma hata madok moliate tu hamu bonasu nami moliate ma Moliate. buha hasatan na nama Sikopi mababa. mauliate ma parmusi nami alaw nga sikop saha upasahat tami nauli jalahu jalohami baik ma sawon ina datua tahun ni si manido ina gabe panatapa baik ma si tio las apeho ma tuha sahata lada dua hora Partikyanon Hupasahat tayo tutulang nami pamupus si tanggang do si opik. Jadi hita pealan na lato. Jalota na maharoron ito lang ta pamupus. Asa jongjok kita sude. Di somay ita sude bona. Tarlubobi ita bona asuton. Di hamu parbusin nami. Gabe mah gabe. Alalaw tumutumon nami nama tulang nami pamupus marga si tanggang si opik. Asa bayan gudang namang gudang sopay. Gabe. Iya, maju. Oke, masuk sudah, masuk. Oke, stop. Tahan. Oke, tahan.
Jadi songono medok roha ino. Marberisi sope hita boido. Ido unang kosong ison. Oh lo, arang do pertikian nih. Ido. Ido marberisi songono mahita. Asedo si tua-tua gokos si pemaun jojo si alusan. Kalau tulang. Marhite gokodo jojomu. Nunga saat mi di poguni alamamu. Marhite honiat tong raja nemang boru. Asa hujalo hamizo. Tua ni godong nami lema jo hami pertike satok kenate. Gabe tulang gabe. Jadi lo songoni ma amang pada nami. Pada nama lo. Disok kami nunga masuk pamupus si tanggang. Dohok si hobbing. Asa marmula na uli marmula na denggan. Bama jo amang godang mula-mulai. Tima amang pada nami. Gabe manggabe. Jadi idok roha amang baru do sumaroha. Aning calon nami may godang liat-liat. Jadi ditiki mangaliatian nok kami. Lau sisi mau pasahata mi songo perbui pirate raja amang baru. Maulate tulang maulate. Jadi do sumaroha ta. Dina mangaliatok kita. Lau sisi manota pasah tarsongo perbui pirate. Gabe horas. Amang pada nami. Asedo si tua-tua. Dibuat tano liat dengan mai mabait jabu di pertikian kami nang mengaliat asa anggi atong marhitang yang nami liat mapanggabian liat maparhorasan di hami namar hula-hula baru peda mangajo godang liati itu dulu.
mulai tema di hamang buru nami. Gabe tulang. Eme si tabatu ma perlingkungan di Siborok. Di Batado nomor 2, luhur nama hito di Parorot. Emma So tutu. ni ma si bobon ka inang bau mo nakin dohon nami so di situ 2. Titin mana tinoba horong les ni rumah. Utungotik so sadia no pinasa nami boras spirit ni todi. Tua tadi batama mangkuhi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi do Sumaroha dihitan akaning pamubusat si tanggang do si Hoping. Lasongon do dihitan amarhamarangi boru bere do bere. Sadamate. Pakatayota gabe mahoras. Jadi do Sumaroha babetua. Si kopi ma asa arong mirikna songon siat tari. Napatuk madok hata poda idok maju hata poda. Ale singkak mata bain. Dung sipuli udu tiba batua manon songon pasahato songon dalan ni perhitian ni pasu-pasu. Upasahap ma bapak. Ma nunga do suruhan nami. Diamu puparan ni naboru nami sa luhut na. Olo tulang. Pangiruan nami siya tulang muna. Dos rohamuma pabor hatol layon. Molo ulaw si songonon dipudi do berengon. Alay molo mamereng rupa siya jolo do hita. Jadi pos roha nami dihamu sa luhut na pupar na buru nami. Dos marohamu. Unang hubigi hami niyan gabi adong alanin saotik gabi adong humurang. Jadi nung ako dang aka si paingot akapoda siya naka hula-hula muna do nga sahuta ba ima pa usor-usor hamu di bagasar rohamu na. So nima bang iduan nami siyan tulang muna marga si tanggang. Mola tema tulang. Jadi molo adong da besyak kita neng maddo hata nilia partikyan tuamu adong do sumaruhata. Jadi molo ate mak perhitian nami pasu-pasu dihamu kabere nami songon nani hatan di Tongkoraja na budari ang gaulos siya tulang dang terbatas dang itu amang baru. Olo tulang, olo tulang. Jadi adong dahu papungu hami ulos ima 30 lebar. Olo tulang. Jadi hira hape akan na mulutang orang takasan non ajari hamu alana surat ni like kadon opu si Joy. Desrat tulang. Tubuh ni lain namion ono palak risma nasida sadawi. Langsung batu jolo tulang. Dah tokin na majo sa Oh, ido? usaha jo. Tubuh na onom risma nasida sadawi. Paho pupangguaras sa halak sa ada matusi. Kiramu ang boru. Dalam magodang na tulang. Dia umpar musik namin. Asa pa sa tulos sa amin tu pargalingon namin. Bay mamang godang na upar tusi. Jadi nomor 2 ima paho pupangguaran sa halak. Jadi lain
lain namion nomor tinuduhon adong 5. Jadi naroha sali masuk mana sida. Godang nano partu sih. Jadi iboto ni lain namion adong 8. Ni naroha sali masuk mana sida. Bang mamang, uduti mak. Nah, jadi mamang, uduti mak. Jadi adong 2 nayo namang boru. Parsago mamatu naboru. Naboru muna. Alay 2 nai. Alay 2 nai na tulang naking. Parsinabun na masara naik. Kulit man na. Sa mamakitik kita na aku tulang ang godong do. Bama, langsung mak. Ay doho rapa ka do na boron. Oh, mula din mak. Bama lang. Hop. Tu persinabul nama bapa. Alaya dorang tusi. Di hamuang boro nami na marhamarang kisaluhukna. Ati arong na dia na hurang lobi. Asik kok be di hamu. Buah hita do surata mangalew si tulang tapa Lumabe. bungkus. Ngasik kok be. Gabi horas. Ngasik kok be tulang. Jeri songono raja nemang boru persaut. Gabe matulang gabe. Manang bohape arong hata nama alo hea hubege. Bagak peuloni, bagak peinai alamar sanggul denna. Bagak peuloni alam di persinabul do. Itang yang nami raja nemang boru. Ola tulang. Ibarbihu situ maho. Lam taba mahabis tara diho terlubabi paturehon akaulau dihamuna marhawarangi. Setotong matu hamad dong anila kamdarang beruda. Namang pada nami, bayi musik na nahupartusi.
ada doi jela hami mangido kon naing do poholon nami hamu ada doi bolo di hita batakon alai dos pertikian molo ditiki penon nama maholi hami molo tungarok kami abuan dia ka ulus sakok mahuruk kami gorna marhitihon hanggi di bawakon asa sakok na uli sakok manarengga di hamu poparan ni raja emang baru nami bolo tung sehari penon nama maholi lau sisi pasatai las marhamu te. Jadi di Berunami, arong sidohonomu, lau sisi mana nate? Songono tulang na basah. Gabi ang baru. Dang na talu mancalo hami jalan hamu pedang na talu patupahon. Alai sesuai di dus ni rohata. Namar raja dohot namar tonggo raja na budari. Oh lo isi daw ang baru. Inna rohaku unang gabi marutak kami itu kanan tua-tua raja paradaton. Songonido pangiduan nabi tulang. Gabi majalah horas majalah gabi barati panereono takas me di bege raja na tua-tua alai wala dang sara au tersingot nama raja manang tonggo raja na borngin molo siak kami hula pamubus doho pangulian dang terbatas ulus soni do tehewang baru Toho may tulang na basah alayak katoho namay nasotar batasi ay sugari mardala ni sudene bagas rohani tulangi pato tahun nami di nabudari siap bona hasuhuton. Songoni ma. Bohai raja na tua-tua, tiroi mahami raja na tua-tua. Kami Gabe mang gabe. asa upohol hami jo. Raja ni mang boru nami saluhu na boru bere do ibebere. Baja mang godang poholi. Napa tu jolo mamohol. Jidos marohani hitan amar hamarangi boru berete. Matulang barisa muna asarohami pergelengom muna lau manom bahamu saluhu na martangga pajojori ma ba tulang. Jadi songonon napa tu ijolo tersongoni marat nandiok nawang baruan. Ijolo ma napa tu ijolo. Bajolo bapa bajolo. Ido asa boy baris tolu. Boy do dua bahuri putolu. Ido. Aboy hami rotulang.
gabi ang buru. Adi hamu parbusin nami. Asa borhat nami lau pasahat to soba-soba nami tutulang nami pamubus marga si tanggang si Hobing. Baing godang soba yamang. Jadi songoni ma di hamuna tulang nami pamupus. Gabi ang buru. Molo songoni pe naboy hupasat tami akatulang nabasa songos soba-soba nami. Holom marta holot tangan marsoba ami Roma redupok kamu saluhu na. Asay marohani Tuhan marhitetang yang muna tutik yarin mangihut. Asa gabi na ni ulan nami atong sinur papahanan nami. Asa boy hupatupahami ujagar sianon pasang apok kamu saluhu na tulang nami pamupus si tangkang si hobing diak kaulau silas ni Rosa
Asa hatari nama Tuhan nama doa rirang nama halto dulu nama robian. Asa horas samu saluhuna tulang nami pamubus nama jalo soba nami. Tuhipas nama hami beremuna anak pinikus muna bona hasuton napatu pahon. Hidup poti hami katulang. Marhiti honi tutu rohamu marsabba. Maradopok kami raja ni hula-hulamu tulangmu. Dohot na tulangmu. Masai las rohanami. Marbunga-bunga di bek kamu tangan nami. Marhiti honi atong martang yang mahami tu amat tanah bertua di bata. Asa dohoron nami matang song kata ni situe-tuei. Asa husanggar mapori hulubang masu hatua. Gabi mana nani ulamu sadukna. Tu sinur nama nangaka pinahamu. Sidok boti maraja nang baru mardonga mauliate. Laos songoni. Di batu pahamu imajuhu namar saudarai asa pamurnang maitu daging saudara maitu boy si pada mai pulu matongi jala si pania kuli huli laos di batu pahamu imamual natio asima rohani amat tanah bertua di bata tu jaluan neron setioma dia kapabagan aloma nanaing dulu musadu na peparani amang borunami sidok boti mamar dongam maulate alaya dorak sadusi raja yang baru sokoni memang permusik idia meho kanan manang kiri ali tok kiri ade siapa marah ido Tokka kiri dangi, malah hati abang. Ido, teruti marah jenang borong. Sikko pibatu anang Asedok si tua-tua. Si tio doh si tangkang di dok me paparan di sirajan ya betul. Bam majori hami si tio las perumei tu hasahatan. Gabe Bang Gabe. sesuai dot pakate otta tulang pamupus marga si tanggang si hobing ala sikot di alamat do ada ni bapaon jadi borhak mahita tapasaha mana hobari tutulang tapamupus Ido kamu pasahat jalo isema jalo bapak Ido pasahat tamu Ido kok kamu mahatana jadi molosongoni pe tulang nabasah di hamuna tulang nami pamupus si tanggang si hobing molope songonon sikok di alaman hupatu pahami ada ni bapak namion akatulak kuna basa marso pahami 10 jari-jari pas 10 suara si majujung dang nalani tois marang nahulit nami maradopok kamu akapartikia do katulang nabasa ubay songonon welek kami hamu sikok di alaman ada ni bapak namion jadi malutong dia pe tulang na boy hupatu pahami songo pasikopo paradaton ni bapak namion las marohamuna raja nami songo ni may lekele nami tulang na basa molate ma pasahak ma Gabi majalah horas. tasiu akan tulang teh lanjut Rohanami. Dohonon nami sonde di situ tua. Bagok mana marhalto na tubuh di Ruben. Nungalas rohanami majalo bertaba-taba mandi hamu sikat ni nama kalian. emma tutu Lihat mak. sikopi ma tulang Dia umpar musik nami. Tinahin na mual tiyo binay panuhatan. Gabi, Madi Bang, habis gabi. itu tiyo pada muhasatan. Oke, do sumaro bolo hasahatan nuk kole pinak kaning. Jido sumaro ha. Asa marhehena huli hita tulu heli mai tamal dokon horas. Sada dua tolu horas. Ido hehe mahita. Idia mahita marbung songoni nama sonari. Pangulian marga hari aja. Suang ni mah ihita namar harang parnil puta sirena sona. Suang ni mah baaka babatuan nami. Pinapar ni Raja Humirtab. Terlumai mah boru bere ibe bere nami. Sali masuk mahita saluhuna. Soni mah Gabe Bang Gabe. asa hutomu hami haroroni simbatuan nami marga harianja baing gudang napa nomo-nomonya mah horas.
Mula tema di Tuhan. Mula tema nang di hamuna pergelengon nami warga ma. Rajanya mang boru. Kalau itulah. Ubere kami di papan tulis di narohami. Mata botok kamu pangulian ni amang boru. Bolo hami bang ido hami. Tuhamuna asa salimar dalak kami. Doho di pangulian ni patali-tali. Songonan masih doho nami. Gabe itu lang gabe. Namalo nami. Gabe mang gabe. Nang pasahaton harbe birmahan. Tu pargelengon nami. Asabay no mo di hami godang liat. Pasahaton gua harbe bir. Songonan masih alay isi na mga liat tita isi mata pasahat. Songonan maasahaton. Ido. Banamang bay.
nakupasahat kami. Silua nami marhite dalan ni pasu-pasu. Akarajan namang borong. Dohono nami ma. Songo silua nami. Ima na jinujung na kanat tulang mo. Pirmen na poki. Bahul-bahul do panalongan. Pirma dihamu todi. Jala jomuk-jomuk ma dalan niya pangamu. Udut tusi. Huwa kami do na marludu. Asa marludu ba dihamu kana udik. Marludu dia kana dingkan. Jala marurat tutoru mahamu saluhuna. Tarlumumi ba di pinaw parniya mang boro namin. Naso da potar rokap asa da potar rokap. Matutu. Naso tubuah boru asa tubuah boru. Dia kanang rumah tangga. Saya tubuah anak tubuah boru. So ini masih dohon nami Tuhan mau kawang boru nami. Jelas itu dohon nami. Mau tung songoni pe, song kata nambah dua. Pirmena poki bahul-bahul panalongan. Pirma dihamu todi. Jelas jong-jong ma dalan ni pangomong. So ini masih dohon Matutu. Dihamu rajanya mga boru nami. Pasahaton nami ma marhite pasu-pasu marhite ulos sidor rabu. Dohonon nami Roma Jotuson anak konni amang boru nami. Tiga anak kon na Roma Tuson. Gabe mang Asa gabe. hupasat kami pasu-pasu tu para keleng na baja mak namon. Pasahu pasahat kami dari pasang. Songono namang boru. Gabi tulang. Permusik nami. Nang pasahato dalam pasu-pasu maham itu para kelengom. Sada dua tolu opat lima onom pitu. Walu. Sudah sinaking. Allah. Pitu naik, pitu. Allah. Allah dia. Hahado lipat yangan. Tio jolo. Ido tong. Alana torok dohita. Bama nama sama-sama. Baik, baik namang.
pinakingan. Ngosahat? Tengon namion, bay namang musik nih. Ya, berjalan. Pasu-pasu, asa bay namang musik nih. Berjalan, berjalan. Terus sama. Masuk Ya, matu hula-hula pangulian. Gudang Sonari. na amang boru. Beri susun. Gabi tulang. Opak. Lempar ma anak ekspator nami. Sada ma tu apala hela nami. Sada ma tu bau punami. Pau panak, pau boru. Sada ma tu iboto ni hela namion. Sada ma tuang kina pas bate. Opat. Ditangyok kamu do. Umbar busik nami. Dinaik pasat ulas mahami tu boru nami. Gabe, Do gabe. tu hela nami. Pabor hatami do tu ning ngammi. Ya, berjalan, berjalan. Berjalan, ya. Berjalan, berjalan. Songon ni mamang boru. Gabi Si tulang. dohonon nami. Dang dengan ulau ni. Molo soy tuturi persinabu. Sada mahu basahat tami tu persinabu. Songon si dohonon nami. Gabi tulang. Dus rohatta. Asahu pasahat tami. Una matu turi ulau non. Baju amang musik na iding gabal. Gabi. Jadi siang ni masih dohonon nami Tuhan. Asa sahak pasu-pasu Tuhamu. Saluhuna. Manang BHP, riting mahamu disi. Saluhuna. Asahu pasahat tami. Pohol-pohol Tuhamu. Songon ni masih asa sahak. Mau lihat ada orang soro hamuraja Las nami. disi mahu pasahat tami holong nami Tuhamu. Jadi songoni mari Oh, hita ido? bonasu terlalu hita na Alas marang-marangki. tabi jamang. Ido tutu kakang rodo hami do ang gini saledo di mana naturut berduka cita do hami akang di permending ni akang dolyon saya bermawak kang dekang ba adong do pesedena ini sepuda muna so marhasotan sia-sia mau bertanya ko tutuani ang jadi lihat tuani dio pasu-pasu asiaton
Gajang umur mo akang akapay tiwa akayan ako to dakang da. Jadi di sana kang ada ngubon kuwai sawati songon gati ni turut berduka cita nami tu akang tung nasawati pionak kang las marham dakang da butima sianami anggim mulyate. Mau lihat pari Soni mamang borong. Do kana borong. gabe tu lang. Di baga sa patikiano. Nang Roma hami pasahat to pohol-pohol to hami. Alay si dohon nami. Huise mawulo to ngadong holong nami anon. Apehoron nami. Mau lihat di raja hari aja. Molo songok kami siap bonasu raja nami nga dihatak kamu nak kaningat taringo ulo solong mayate. Olo. Dia kaholong ni rohamunay danggad mamilit tami. Daw. Masuk Ido. namin di si asadus rohamu itu Tu masuk. dia mana natakas Oh, Ido. na suman batu Oh. sino kasahatamu. Mau latih di Tuhan. Paite pasahat tami. Pohol-pohol nami. Dohot holong nami Tuhan. Marhiti hatani na matua. Na kupasahat tami harbu pir. Dohot ulos sitoro rabu. Tuhar siak kerbangan din na tujuma. Balatu dalam tujabu. Pasu-pasu itu hata na pinasahat nami hula-hula mo. Takas maitong opaw martongan aja. Matu Parang musik nami. Nang pasahat to pohol-pohol mami. Tu para kelengon nami. Dohok holong nami. Ba namang gudang nasu.
amang muru pasu-pasu na bohu pasahat tami marhiti ulus tito rabu. Na tuhami pergelengan muna raja nami. Gabe raja namang boru. Nang Roma hami marsoba tuhamu. Alani mangido mahami. Atur hamu ma perbaris muna raja nami. Alaroin na pergelengot taman ka manik laho madabotok kita parite subana sih. Ta atur barisata. Gabe amang boru. Namalo nami. Alaw na di pol hula-hulaw nakit kami, hami pe tamado ng sobon nami, rajay-raja ni hula-hulay, bayan godang sobay. Anong simpulan nonon, mga rade mahamuan ang boro nami, na boro nami, asa na si pangalok kita, may kamong bersyamak. Sini boru. Boru. Langamu. Ya, tabaisya, tabaisya. Jadi songoni ma di tulang nami hari aja. Raja nami, Gabe, gabe. odo ada batakon. Dakolan na mangulu manggaradat. Do namoding manggaradat.
Tangyok kamu jo tulang. Oh, gabi. Ay molo hami makatai songoni. Usong kaki amudo. Dang narang dohusi nami kanauli. Oh, ito tulang. Dakolan na mangulu manggaradat. Doho do na moding manggaradat. Gabi. Jala odo po dan yo puta na perjoloy. Terlumobi ma po dan ni hamu akka hula-hula. Ima tutu. Raja nami. Huboto do ada do uhum. Sa sitong na ikon dito nga ni Vegas donya na te. Idonya. Unga mardos ni Rohay tati Oh, raja no. nami. Memang dang nagabituis nami. Dang. Ate. Pasaran yang raja namang Dos ni Rohat tadi. Ido. Jai raja nami. Molotong songod dia pe nabuy hupatupahami. Maradupok kamu hula-hula nami hari aja. Ima songon ada na parpudi si jalom muna sian damangon manang sian abangon las marohani rajai. Gabi raja namang muru gabi. Pasatita. Jadi songoni matulang Gabi. ungasaha benakibonanay ala toro dohamu namar hamarangi na binuam muna doho na didapok muna di hutaon hulala tamado kurau mura nami songoni ma Pasti boleh basahat tamuna. Kami betong. Ima tulangin hamu asahu gora hami ida tu maksud. Parjolo ma. Tu hami namar hamarangki ala unga sahak borawanai. olo Basahat tamu aku setijak. pasat ay dia Tingkil hama tingkil. Gabi Ala makabe. unga sahat tami marhata nauli. Dos di roha. Jala huhata kami hata pasu-pasu tu para kengon namio. Ala unga sipulu laun nami. Tinahoy na buat tiyo bina mato panohatan. Bahan mati hami situ tiyo. Las badau mato hatan. dihamu boru nami asa mangarari ang ubok na mutika mundo dos si marano boru nami alang boru nami asa pay bakamu amak ala na yung marsipanganon na mahita Dihamu aka na pinarsangapan karangan amat taraja inata suripada tarlumobi ma sa luhut horong ni hula-hula nami sa luhut na hahanggi ng pinaribot maradu dihita sa luhut na pungudisyon mangidotik kimahami sa tokin tuhita sa luhut na asa hupajojor hami ma taringo tujujur ngolu ni na tuwa nami na sarima tuon nang jumolo borkat tu inganan parsatok kinani. Iya opung nami ima na margoar opung pangibulan. Ima na mangalak boru ni rajai si tanggang dohot boru ni rajai si hobing na sidama nagabe tulang pamupus di ulaon namion. Gabe do opung nami di anak dohot di boru onom ma yanakon bahwa ima nababa namin na Martina dohon jala ualum ma boru anak siakangan ima damang na tapadop-padop na dipoguni alamanon nang jumolo borkat tu inganan parsatok kinani anak si nomor 2 ima na mangalak boru ni rajai lubabatu nahinan dohot boru silain. Anak nomor 3 ima na mangalak boru ni rajai sinaga nahinan. Anak nomor 4 ima na mangalak boru ni rajai siringo-ringo. Anak nomor 5 ima na mangalak boru ni rajai si hobing. Anak nomor 6 ima na mangalak boru ni rajai si bolon. Ia boru ni opung nami nawaluhi malang na boru nami siakangan marhamuliam ma tu anak niamang boru nami marga nai baho. Sipai 2 marhamuliam ma tu anak niamang boru nami marga si majutak. Sipai 3 marhamuliam ma tu anak niamang boru nami marga sinaga. Nahinan. Sipai 4 marhamuliam ma tu anak niamang boru nami marga sigiro.
Si pailima marhamuliam ma tu anak niang borunami marga si tanggang. Si payonom marhamuliam ma tu anak niang borunami si payonom nakaning marhamuliam ma tu anak niang borunami marga pangaribuan. Si paipitu marhamuliam ma tu anak niang borunami marga tarigan. Si pawalu marhamuliam ma tu anak niamang borunami marga lubang gaul. Ia damang na tapadop-padop di paguni alamanon ima anak siakangan sian opung nami opung pangibulan. Tubuh ni opung nami boru si tanggang. Tubuh madamangon di tanggal 21 bulan 12 1900 opak pulualu. Jaladung dapok tikina marhasawotam ma damangon tuboru ni rajai hariaja imana gabe hula-hula di ulauta selarion. Di bahasa-bahasa tuatama pitu pinopar ni damangon tolu mayanakon opak ma boru. Anak si nomor sada masih kangen dang dope marhasawotan alai nunga tumibu marujung ngolu ada orang di ngolu ni damangot dope. Anak si nomor 2 imana mangalak boru ni rajai hari aja jala dibaca bahasa tuhatta di nasida 2 yanakon sada boru. Anak si nomor 3 dang dope marhasohotan. Boru ni damangon nakaning opat siakangan marhamuliam ma tuanakon ni amang boru nami marga si tanggang. Jalanunga di bahasa-bahasa tuhatta di nasida 2 yanakon sada boru. Diral sawote amang inang, rong salah. Di bahasa-bahasa tuhatta ma di nasida 2 yanakon dohot 2 boru. Si boru nomor 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga siregar alai dang do penasida gabian di anak doh di boru. Ya boru si nomor 3 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga butar-butar jala dibaca-baca tuhatta di nasida 2 anak 2 boru. Boru si nomor 4 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga si matupang. Jalanunga di bahasa-bahasa tuhatta di nasida tolu yanakon sada boru. Jadi punguma paopuni damangon nasarima tuon sian anak do boru 15 halak. Di parsaiton ni natutuan namion nunga dibuan hami marubat sahak tu medan. Alai songonima jo huroha tikina sakap ni tuhatta do nasaut marujung golu mana tetua namion di hari Sabtu tanggal sia bulan 5 2026 marumur ma 70 tahun. Jala ada orang semarujung ngolu na tetua namion di patuk pahuria do marulaon nabadia. Luluan na pinarsangapan dung sipulan non ulaon adat di poguni alaman nami tarhonon nami ma damangon nasarima tuon tuinganan parsatok kidani ima di lubam manik jala di tikyom ma dahonon nami tuhita saluhukna akan na pinarsangapan hahaanggi nang pinaribot atitung adong utang ni damangon adorang di goluna sian hami hasihuton redido hami lau mangkarar. Jala atik tungadong singir niya mang damangon adorang di ngoluna redido hami nang namadjalo. Jala totong dope hami amanginang mangido tuhita salukna asebon hamu amanginang hami salukna keluarga na nitinggal honin tetua namion di bagasat tangyang muna. Adong dope sada anak naso marhasahotan jala sada boru naso gabiat dope di anak dohot boru. Songo nima songo jujur ngolu
ni damang nasarima tuaon na boy pajojor kami tu hita saluhuna mularong nahurang lobi di pakateon nami napasato jujur ngoluon mangido maaf ma ami tu hita saluhuna maulate ma dituhatta maulate ma nang dihita saluhuna butima asa upasatame ma partikian tu punguan o pudumohor majalang doison alamar meja do ate jadi songoni ma dihamu amanami inanami namarholong ni roha dihamu upasata mempertikia tuhamuna asa roma majalang hasuton adong do majalang di huton masa do majalang baik musik nai dilanjut tomu se dohot robongan asia tebing donga sa ulaun ni boru hela ni netwatuon masuk atotong do dilon hitahay pason tiur ulaun lumobi apala ditikyon tiur huida hami ulaunon dame rohani akka keluarga do akka todong dihamu raja nami suang-suani salu na tutu na pungu di luaton jumulo hami mangido maaf siala mungkin pajoluhu hami majalo tiki alai marwa bayanom ma ala na dawo hutan nami itebing mungkin sampai saat jam 10 non jadi mau lihat jumulo pasat kami tu hamu hula-hula nami jadi son kami jongjong sian dongang sahuta sian simbatuani boru dohot sian punguan arisan ni helamu. Jadi jumolo mau mantok hata sian dongang sahuta dihamu dongang sahuta nami. Amang seputar-putar do inang sintua nami boru manik. So kami ro amang inang dot keluarga besar hula-hula nami. Tutu dot nian borat do molo na tinanggal honi na tua-tua. Ilu do totong nape nang umur 70 tahun nakanin hubegi hami. Alai ilu doi sian hami dong sautamu mangido tuhamu sude angguk munai sude aka si holson munai pasahat tamu te debata marhite tangiang ahe orang tangiang ido dalan na boy patol hason sude na dirohai tu debata di tangiang nami di hamu peparan ni damang manang tulang nahinan dilo man dihaming dame na sumurung dilo dihamu aka napinasita ni rohamu lumobi may kebetulan lain nami si Parulian ya ada tinggal di Gunung Monaco di Botohami dul-duli pinuang jadi di tangyang nami dapat nama ka pasomolan na lomak dapat nama ka sinokap ni Todina so ni mahami non tumpe mulak san tahun totong tolas tu bagas nami be mardongan hay pason suang songoni hamu na tinggal di tahun mardame sonang sada upagi dohami sonak kanen sa upai hiut ulaunon di pudian niariodo borlu idaon akah nahuli hadameon ya kepeparanna soni ma dihamu molo tumpe holong
Holong do rohamu marno tua. Batu durhamu mai marhite parangin adenggan lumubi. So depe na tulangi. Bek kamu akahina huli na denggan ina tulangon. So ni marahata sa kami jala. Adong diwa kami sinamot. Songon dalan nami mangurupi ulau tasadarion. Songon hatan si tua-tua madongonon nami. Titim mandatinopa golang-gorang pangarahuna. Otu susah dia pe. Natar patu pahami di ulau non. Saya tuha tade batama manggohi pasu-pasuna. Matutu. Boti mahata mengwakil sadongan saudau pasatami ma tu Sembatuan Boru. Nah, bakal Bapak udah. Jadi perjoluma hidup kami maulatema Tuhamu hula-hula nami ba rope hami so nima rombongan ni Sembatuan Boru nima rombongannya anak nami pori pe sono nami roset tebing ba lasma rohamuna bawa baenon alana daudo. Jadi sayang giat matutu akau daun persaur matuani lain amion bahasa Tuhan tanah madongani hita butima siak kami si matuani buru. Mau liate amang buru. Tu de bataro hita mangadu-adu. Holani du pangadu-adu ta. Asaboy hita toktong marpos ni roha marhagugoan. Dile Tuhan hita gogolong mangulaw tawla sigano pari talubuin mangulahon na hombar tulungan ni rohana. Jadi di peninggal ni ibu tokon, totok tu sudah kapuparan na, horokot tu sudah, asa toktong hibur hamuna ikon ni, mama ini, asa toktong boy marlas ni roha, dala boy toktong, mangihuton akadia pe siulaw na si kanupare. Jadi tu sudah kapunguan ni ibu tokon mani dok keluarga besar, narong ni zon, madok mau lihat ya daw tuhamu, jala toktong dang lupa madok mau lihat itu de bata Jehovah. Salaboy do pehita marpungo di so mga dopi waktu ni iboto namion. Tusude do akay kon ni si Solohot, do akay kon ni do ngasahutan ni Paromay Kupenang, Rosyan Tebing, marhasehatan rotuson, jala mulak kan non marhasehatan lo mulak, di do ngani debata hamil sa jala hamupe, ikon hatok terhibur di parlaon ni botokon. Mau lihat madi Tuhan, mau lihat madi kita sendiri. Mau liate na buru. Di sonrodo kami opung sian peparamuna ima peparani opu Julimar dohot dia kahami namar hamaranggi martino dohon na adong di ingananon ima di siala naung tahorason opung nami siatong-atongan ni keluarga tadi bagasan partikianon alaya dorang sohu torsojo hataku mau lihat makatulang lihat maupun songgot tiro aku nakin. Udah tuh ma, kurang naik HP oma, aka upungon tulangon niku. Ayo lah saya lihat apa jupang doh tamuna di parujungoluan ni inang tua nadi huta tele. Itu pihak apa jupa doh tamuna. Jadi molotung pesong ni saya song nalanggus sami aka upung maradupu kamuna di aka tulang nami, na tulang nami, upung nami, salut amata hamu raja ni ulal nami. Sa unang masih jurat dia kana humurang. Alay tangyang masih tangyang ang mahitopong. Asang giat tua bro. Di parsaurata tua katik naneng ro lamtu dinggan nama. Nak kami pok ma akka parsauran nauli na dinggan di tonga-tonga ni hita. Terlumui masih kami rajani pamurong muna asaboy hami totong laho mangalehon akaroha na dinggan maradupon hamuna saluhut na rajani hulolon nami. Marhitay ma opung saluhut na matahe hamuna rajani ulala nami disadani roha nami sian peparan ni saluhut na opu Julimar nang songonima nak kami namar hamaranggi na adong di ingananon adong do di patu pahami songon dalan nami na doh hami turut berduka cita di parsarmatuan ni opung namion otik sesadia nabui tarsopoh kami tu hamuna opung na tulang nami ang giat masong nama tua asa titin natin apa ma golang-golang pangrahu na otik sosadia nabu tarpesata mi opung say debatama namang guhi pasu-pasuna Tutu. songonima hata sautik nabui tarpatola sami sian saluhut na hami horong ni peparan ni opu Julimar do na sian huta karangan mau lihat madi hita saluhut na
perjolo mata dok mau lihat tutu hata perdingan basai ala diramo tido hita saluhuna boy hita rap sude dohot nasa hula hulata todong si solhot dohot ali nalaho papor hatod damangon tuinganan peradian persatok kinani saya dibati urma sian namamukan nakaningan nungat di bagasan hati uron sahat tu napataruho pen no totong ma tuhat napati urhon saluhutna ulaw non sahat tu napataruho damangon tuinganan peradianan persatok kinani dihamu saluhutna na tua-tua nami na marhabot ni roha hita saluhutna dison rodo hami do ngasahutan ni helata ima hala amata ama Daniel tujuluan nyarion saya dipasu-pasu hotu hatama akasailas ni roha dihamu saluhuna ianakon ni na 22 tahun dilehoma akapasu-pasu ni Tuhan tujuluan nyarion si halason ni rohamuna daum ima pesan nami sian hami dong asa hutamuna sian nenggulet toruan sayang dia ma tujuluan nyari sadahi tatong di namardang sahuta baik di las niroha dohot didok niroha pi tujulan nyarion oti susadian non napi napungu nidongan sahutamuna sian nenggulet toruan unang mabirek kamu alani si bainon nami alani haroro nami ma dalat tarap papor hatod damangon tuinganan peradianan persatokinan na iberek kamu ada itu na do hela nami ngari so nak kaperibamu na patu marpariban dia kena marsimatu hamu di dongan namar dongan sahuta hita nungan di sok kami sudi jadi bolo iberek kamu pe uhumna nunga adong bedison jadi sadaulaon ima yanakon ni buru ni damangon inang buru manik jadi inang si putra te jadi bolotuk pesongonon kedan manang haroro nami dia pada tekihon ba say halangan anak kanading gamma yak karungata jadi songoni masotik neneng sidono nami tu keluarga besar anggia matutu tujulan nyarion tibuha mutarabul siya setahun none asa marhitei tabama sila seroha di tonga-tonga ni Kolkata salukna dison lasorodo hami songon dongan sa estem ni inang si putra yanak kon ni damangon molope songonon kedan ba tong mahita maksimak lumanate akenang jadi los disomma nang pasaton nami songon angkara dasar natapatupa jadi tungutik pay saya simay tusira tunggi may tugula songon ni mahata na cepet sidudoti mulate tabedongan Maulate amang maulate. Prodo hami sian inganata par bulan 2 na turut berduka cita di parlaun na tudato alai molo petuk songono di haroro nami dangganupro yang gua akau humna upasada hami dori di sosudi dia molo tuk songon dia pena hubot tanga na huwa kami si benon nami unang ma isinai bere kamu alai bere kamu di haroro nami asa acim matong itu sirah tongki mai tu gula pakyomu lau pabor haton da 2 tahun songon ni ma hupangido hami siat dong asahutamu na tinggal hita di par bulan 2 sidok doti pasatami tu ni pungu sian punguan ni gereja HGBP per bulan 2 ima songodongan ni eda si putra di sana turut do hami eda turut do berduka cita do eda jadi tung pesongan ni eda tung torok sopiga pe hami naroon ba tanya ko eda ma asalam hutorok na hita hujulan ni arion ba tung pesongan ni di haroro nami eda ba las marhan ni eda songoni teng godang pe do katana sorodo pe eda bas yang dia matutui he halangan na den gam mainon
Batung pesongonon di haroronami eda. Donga muna. Di punguan inon, punguan gereja HGBP per bulan 2. Tungot adong do disod di bonhami eda siluan nami. Tung sosadia pe eda. Balas marohani eda. Sei acim mau tusira tonggimon tugula lau pakya muna eda dah. Batung sibuk boti melate. Cik nami. Songon dalan nai pasaton siluan nami. Boy kami berpengiduan, bakam mojo lagu ni rohani ini. Di sana adong hubungan Tuhan. Lanjut noni itu suka-sukamu Tuhan. Boleh di dehon. Dapat tuh namang dapat tuh.
Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sai solo tu silami, Jesus maraku, buala mabandisi, imai lumoku. Silami Tuhanki, matu jiyoku, pai maso gosahata, diede honoku. Lau maau tu silami, iha porusanku, saya si marohani, unang tu lakau. Silami Tuhanki, imatu jiyoku, pai maso gosahata, diede honoku. Jadi kesehatan imat jadi alang masih kepami marula do rajanya ang barunami tinahumul tiyo binatu panuhatan bedamang masih tiyo-tiyo alas padumo mang tuha sahatan. Sada dua telu oras oras. Tema di Tuhan mau lihat timang di tasaluna. Dia muna yaka helanami doa ka paupunami salut mamu peparan ni dangon. Di sororo hami hita siap peparan pudu mohor se dunia. Tung songa dia penon na boy terpasahat tami. Otik dang si pujion gudang dang siya taon. Jadi songa nari be tung pesawano penai kami naro las maramuna. Saya sangat matokar mangudon. Saya songa nedok nematu masih dahonon nami tapulan siga banding mandul pageringan horas may tarmarang gibor do ber saluna asal matok kita barsipai ring-ringan. Songa ni mau pasah time atu lai si giro mulate. Mulate ma di duhata, mulate ma di parsaurata. Tiurdo ari sedarion. Ada catatan di hita. Tumiurdo asinirohan di Jahuba di ulau tau. Di luas kita mangulahun ulaun ni laikon di na sarimatua nungain. Jadi molo pe borhat layon tu ingana parsatok kinani ulau sarimatua
tu ingana parsatokinan berarti dang iperpisah taparpudi pajupang do hita muse ari marsugot na dibuhul ni Tuhani dihita. Baru namang uma asah patop today po imahami makatay muse. Dung sahat berita duka cita melalui WA group Paparan Opudumor Sapor TV. Mitor Sudedo pasahaton gati karans bunga gati ilumanetek melalui WA group. Jadi asa aktif kita. Nang di aka hula-hulaku penungay di sosudi na hadir rison anak boru bere ibebere aktif mahita di grup UEA Opudumohor Sapor TV. Jadi pabay ni hamu naso terdaftar nomor na di UEA group didaftar may. Suka duka asa parsidohot paparan Opudumohor di si. Secara sus may di ulaun duka cita. Jadi songonima nasian melalui UEA group. Mungkin adong dope akan masuk. Dan mungkin dope mitor dohonon nami songonari pasaton nami alai boido secara sepintas pabuon nami. Sementara. Tabarinakin nang masuk siya paparan parkuta karangan tubuh ni naboro ni Opudumohor. Nah, mar 2.100.000 na kikuberengi. Alay nang masuk tu grupo bayno ni, alang langsung ditortorhot tu hamunakin. Jadi molo pesongoni nabuhi di pasahat paparan Opudumohor rando sa Portibion melalui WA group Tuhan ma namamasu-masui asabuhi pakeon ni paparan Opudomini di Ulaw Sadarion jala Tuhan tama namamasu-masui jala ingot tamu ma paparan Opudomini aktif hamu sude di grup UEA. Unang say ulaw non dang parduli hamu di grup UEA. Holan adong namasa di grup UEA mitor tangkapi hamu mitor parsidohot tamu alana hita do patupahoni jala laos tu hita do imuse. Dang ipaksa mabahin niyan alay bukan ni rohat tabi tabayin ma siyan akan natarbayin hita. Imadaboy ko pasahat tami na terahir paparan Opudumor pasahaton turut berduka cita siya paparan Opudumor se Portibion. Horas madihita muli ate magpasat tayo mamuse tu hula-hulay tu ketua. Lau masuk tu grup bebas do uang pendaftaran gratis dan pola marhebeng. Terlumubi madihamu buru namin na opat hurak kubereng aktif na. Lasongoni madihamu tubuh-tubuh ni ibotokku sineba horo si juta kate. Masuk kamu kabere. Ase boto hamu akan namasa di hula-hula muna te. Dah? Oke. Nah jadi songoni mara siak kami anggaran dasar na pinatupan ni paparan ni Opudumohor dairi Samosir oti susadia hitaro na patupahon hitaro na mamake los hita na mangulahon ang ma tu akara na mangihuton say ag tonggi may tugula asim may tusira pakyon ni akang buru dison songoni mara hatan nami jalhamu ma musik na sa tajalang suhuta. Jadi tersonia amang perkuci. Ala pasato ng anggaran dasar mahami. Sa paparan Opudumor ba medyo musik na hobar tu si. Musik ni Opudumor iba namang.
Jadi sangonido dihita salhun na paparani opedumohor. Tinahoy na ito binatu panuhatan. Tama Diyos tiyo las puno mutiasatan. Jadi sebelum main sudi asata jauh tulang tak. Jadi partikeno ku pasata mema tu bona tulang nami si baik tutup batang sinaga bona niari si tohang opung nami panggopar panggabe si hotang sali masuk mahamu opung doli mamereng partikya kita upan musin nami asa hutom-tomu hami opung boru nami nang opung doli nami bain na hopar na yamang. Nehuti-huti na tulang muna kamang doli. Dohonon nami masongok kata ni na matua pirpoki balu-balu pasaloman. Pirma to di muna luju-lujuma dalan ni pangomoan. Hemma tutu. Songoni majo hata boros birsya kami bona tolang muna marga sinaga. Mola te matulang. Marudutusi sa sagalung ate. Parhitian ya kapaso-paso amang boro tarlumubi madihamu di paparan ni naboro nami na hidan. Takas doi dia mata hami nakading jongjok kamu di pogun ni alamanon di nama buik tua di godang muna torok dohamu deka bilang kami te kang baru ate alai songoni ma partikia tarlumo bima di ulota sadarion ibata samudo amang baru perhitian ni tamiang nami tuhamu di paparan di akamang baru nami nahina dalane amang baru tarlumo bima di hamu saluhuk nama di keluarga besar di paparan ni naboro na hinan dan iwoto hami mabain pia ni nang tahatai diri raja diala niamang boro kuele badak doktor di muna ana torok do hamu boru bere do ibe bere pas bek kamu ang boro huhap ya kanna ima na obat nai ima elek kutu hamu ang boro tarlumo bima di keluarga di papar na boro na hinan siduk bo yang baru mola te matulang. Hata ni tami yang nami tarlumubi madihamu di paparan ni naboro na hinan. Naso tubuhan anak, naso tubuh boru. Di naso marhasa kota totong mahatop sirokak nito dina. Tangyak kemati. Baru itu si tarlumubi madi akapopu menami akan datageleng si burmagodang may pepeng saur matua.
Doronai masuk kata di nama tua ya karena amang boro. Emeni sita betua ma perlingkuman ni si boro. Amat tadi bata masih lihat tua. Sudi mah kita di barorot. Kalau ni amang nama lo nami. Bain musina. Manik kopi terlumbubi di peparan ina boro na hinan sada silepawi di ma lupa si pagarop molotung isi pe di hamu kana marang-marang di do nomor tinuduh nama jalo perhatian di pas-pas terlumbubi sa kambona tulang muna sudido hamu di kongko pami ate kubere ngamang bor Gabe tulang gabe. sangon nali masus amang bor pos ramdang barura anong detikina Tahu duti ati yang baru ati. Olo tulang. Udah mah ben obat do ulos sa kami kabonan ni hari langsung ma awang baru mangaturhon. Iba pangiruan nami awang baru. Pasahap matulang pasahap. Jadi soalnya emang baru tumpe tipis ulos nabonan nami unang matipis neber kamu pasu-pasu ima jalah musiat Tuhani. Adong hata nama Tuhan nama dok asa titin mana natino pa golang-golang parahu na tung songono pe ulos na boy di pasahat tami situat ta dewata naman boy di pasu-pasu. Amang perkut sinami pasahat tu ulos mayu perkilon nami asaban masaw musik na hobartu si. Baru marga siotang. So hatamu ang baru kalau kata kami yan opung muna. Radi do hami mabain ulos to hamu ka perkelangon nami. Alay nama di bek kamu oba inamu. Hamu ang baru na mga turhon pertordin ni ulos daw pati. Mulate ma. Ulos to rob bedo bisa tayo katulang muna. Setong ma amat daripada namang ko pagpasuhan di hamu ang baru nami. Amang parmusik nami. Alam sa ulos na mami itu perkelangon nami on. Baik majo musik na ubartuhi. Ako. Marhite uning-uning ami ay boha tulang sekalian bunani hari do opung nami panggopari mamohol kamu sekaligus do hami oi do halo molate mapung sisada solo do hami kamang baru molate mapung molate jesa ko ni ma amang namalo nami marhite uning-uning ami asape sudia katami yang niaka hami hula-hula na adong hatani nama dua madokon hujumani 10 hujumani 10 pintu hata kapasu-pasu, hata akar nauli. Saya unang mabuba, saya unang mamose. Jalani, aning bor hatami amang namalo nami. Lau mamohol dia ka pergelengan nami on. Bama stakas nei namalo nami.
Polo hamu ami ganuk marsada. Asaro hami manobahamu. Songoni mapangiduan nami asatur hamu barisamu nak kepung doli kepung boru. Songoni masih dohonon nami. Maulah tema di Tuhan, terlumu bima di tarak hula-hula teh. Bona tulang bona nari do perbona anak king. Tarto ma berbarisata, aning roy na perkeling kota dinalau mana penebah hita. Uduti mamang baru, uduti. Ngaboi. Ngaradi hamu kepung doli. Uduti mamang baru. Los mangihuman do jabar doho ai setiuti saro hami manoba kepung namion. Gabe mang gabe. Pajon hopper na yamang. Tema di Tuhan terlumu di pergianon. Enggo hatamu nakta amang boru holat tangamar sobado. Alai las do rohani badan nami, las do rohani pertudin nami. Dibek kamudo marbunga-bunga nang tangan nami. Marudut si ipasat tamudo do bol na tiyo. Nang songoni ju na saur. Toho matutu songon hatani na matua. Takok kamu huduluk dapota babaga dalomat. Ima tutupong turuk kamu hutoruan dapota ma mulatio. Merhiti songon sebamuna terlebui bima dihami hula-hula muna pos dorohan nami pos rohata bolo tamiang nami terlebui bima dihamu di paparan ni naboro nami nahinan gejagin naik di bodar gejang amma aik di sumber ngagajang be umur ni amang boron sub gejang amma ka umur ni na posok. Dialanya kamang baru dohonon nami masong hata di nama tua diiris mati baho binaik ku panalean horas mahami di nama jalo sika ni horas hami nama jalo hulipak gada nama hamu raja di pamuron nami sika ni nama ngalian dialanya amang baru boleh piteng songoni hata nama hamolation ima sibiana muna to hami las baru di badan muna las baru to di muna balang baru opung doli siko pima opung doli maulah tema tutu amang nama lo nami berhite along asik ke ulo nami pertikianon
adong hatani nama tua dimual ditau mual tio di bak panuhatan basi tio tio ne las padomu hasata nyoba mitarna asasa daulisan dari enggak horas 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 udah timang baru jadi pertikianon bahasa tamema tu hula-hula namar-hamaranggi lubabatu si lain sinaga si ringo-ringo si hobing si bolon si naga si majutak si marmata manalu lubabatu si lain sinaga si ringo-ringo ahu jalo kami aroroni hula-hula nami baik panu-menomoni ama asa serok nama tua asa pirma pokki balu baul pacalongan pirma to di muna salu nak kamang baru nami luju-luju manang kadalan di pangomongan tutu nama ritehoni mamang baru sesuai pakacotto na budari bolu sakame ka hula-hula nama barangki opak mara hulu sate olah tulang ano pita paket-tiket tete bolo sakami sare matu lain nami upung joy alarong di ber kami pasti pak ison berenami saya matusi na dua nai hamu mangatur ho namang boro ramaja tu sono pungjoy ulus di sona kamang boru kale tu sono pe di haroro nami sona pasaton aka ulus pasu-pasu tung tipis pion hafal mapinasuna asa soron inama tua asa sititi masopa golang-golang para huna tung tipis pe ulus na boy pasatamion amat teribata manang go pasu-pasuna tutu amang para musik nami pamamang musik ne pita talajuto songon
marhito nakata pasu-pasu pasatay majo. Molo parjong-jok kunian adong dope sadanay inarumikot. Alay kubereng acaron mang nasungod dia parahana dak kuboto. Je bolo song kami songon au na adong do pandapot tonau dihamuna na martino dohon. Je bolo parrokku sian na martino dohon do. Jadi songon ima lainami opung ni si ayu romatuson. Mana bu wisata kami kang baru, seorang ma perpihak namang baru, saya ada ma tu anak ni lain ng tempat perhatian, persangkuman anak-anak, berdua hon tu baru, tu tubuh ni tu. Aturan jangan tuanggu buruhiat de parjol. Ido. Tusok kamu ina. Masalah ulos na nang si pasaton nami pasat kamu musik na hobar tusi abang. Mololong. Jay mula ate maadi hamuna parkelengon nami. Hami rodo siya kula-hula marga si bolon tu bapak si Eci. Jay adong do ula si wak kami opat. Jay hamu mangatur ho namang. Saya demon bapak si Eci. Batulunay hamu ma na mangatur ho. Hamu na di? Soni masih dohonok. Basa gabi do hamu ro hula-hula ta. Kita magodang na natulang. Baik kang mamang musik na nahobar tusi. Di haroro nami imak kahula-hula muna. Molo pitkosongoni penaboy terpasatami song markiteo nu ulus. Asa sore nama tua asa penatikok kujur tutopin tapian. Tu dia humang alakka kang baru nami satu sima dapota persaulian. Hemma tutu. Asa tio ni sumur gajanga ni bodar. Si gajang umur mahmu salu na kamang baru nami jala sitorok pinopar. Hemma tutu. Asa tinahum multi akamang baru. Inaroha polsak kami hula-hula dos rata sa tabi. Ay buharok sa pagkapargaling ang muna margamanik. Asa turhaw mo barisa muna katulang na tulang. Atur hamu ma barisa muna kana tulang asa rohami.
Ay naroha versi 2 bodoh hita. Versi 2 tatur matu samar gajang. Asolan itorok tahulala. Bajulu hamu sotit nayak katulang asa boy di pudi munai deh barisan nih. Nami. Nang borha mahami manobak kasih matuan nami. Baik mana hobar na yama. Songonima dihamuna saluhuna hula-hula nami simatuan nami. Tujuan neron lam di pasu-pasu Tuhan akan elu datangam muna. Lam tujuan neron akan mang baru. Ya nak ya lau hamu tu dolok dapot ambul tio. Ay lau hamu tu kutaruan dapot apa kana lomak. Lam tujuan neron lam di pasu-pasu Tuhan ma dihamu akasilas neroha tujuan neron. Lima tutulah. Asa serok ni nama tua. Asa ay marjulak nai binaku tahu. Hata pasu-pasu saluh na nasa narajanya kahula-hula muna. Apuan muna may martongan ni Jabu. Sidok boti mahamyak kamang baru. Mula tu makatulak si kopi matulang. Inaroha sa tandai mate. Dihamu para musik nami. Asa sorot inama tua. Asa tinahu mul tio bina tupanohatan. Badamang masih tio las baru mutu hasatan. Apartikiano pinasaha matu hula-hula nami hula-hula persiat lubang gaul siat turi si regar si marmata gultom si regar perdede si bolo padiangan manulang si tanggang mutasoit si majutak manurung si ringo-ringo manurung si hotang si burian naibaho sembiring si regar si torus manulang mutagalung lubat tobing capah raja guguk sembiring majalah horas partikiano ko pa sa tayo tudong sa hutanami
pemerintah setempat na tua-tua ni huta raja nana dapat upasata makamang pertikianon Satabi ma di duluan na marhabok ni roha. Olong bro. Jadi kami di jongjong sian pinopar na borumuna ma amang borumuna marga situ morang nadong di lubang goran. Jadi kami di son molo na biasa akatulang ulautan nadong di barbulunan. Kami ma boru siya habolonan. Alay adong alay na kamat akatulang. Ulaw ni tulangon ba sarima tua do ba tungsongon ipe ba ima buah-buah nami Tuhan mak ketulang namin at tulang nai molate. Molate ma molate. Jadi songan ima sian hami tulang nami sesuai doho i jauh-jauh muna hami ro sian sima tuan iboru sekaligus doho boru si tua-tua sekaligus doho bere ibe bere ima na borumuna nasian hutarangan margas tanggang molope tuksongonon akkaraja nami tulang na burju di haroro nami lumubima di partuani tulangon ba bolope tung naholan songonok kami jongjong akkaraja nami adong kupatupahami sautik songod dalan nami mangurupi ulautta di bagasa sadarion Oti nasusadiay nahupapunguhami akka tulang saya cimok kusira tonggi mo tugula songonima hata nami anak akka pinopar ni na borumon raja nami siduk buti hami Mola de makang bor. Berarti dua do naroon. Jadi songonima dia mau akka tulang nami dok na tulang nami. Jadi kami di jongjong sian pinopper yang baru muna manaro siya lubang gorat di sialani akka tulang di parsarima tuan ni tulang namion naturut do kami berduka cita tumpen nong songon dien non di haroro nami mendapat kamu akara tulang nami mang opung nami do opung baru nami ba las marohan namuna te naturut berduka cita do kami ima di parsarima tuan ni tulangon mula tunganong pennon di silua nami silua di tangan nami godang dang si pujion oti dang sihataon ba tung songon dia pendo papen nami maradupuk kamu akka tulang nami dok na tulang nami ba totong matuhan dewa tama nama da pasu-pasuna dihita salu na mau lihat jadi ini mah jadi songon ima dihamu parmusik nami neng borhat mahami mandapoton rajanya kaulala nami on ba bay mamang parmusik na si tortoran nami
pe naung sarimatua amanamion rodo ham gibek satikion. Jadi jaluk nai ba sayanggia ma tuhatta doktor napasahaton aka pasu-pasuna tuhamu. Jadi melotikion adong tolu ulos isonuain. Sada makusi tumorang persangko mama yang musudi. Sada mahutu si tanggang tong ma persangko matuhamu. Si matuhupang tong ma persangko matuhamu. Tolu ma Jem malate ma tulang namin. Opong raja namin. Tung sumakirim rohamin yan. Kapatan nulot. Alay belga ni rohamuna mamerek kami kagalang muna. Ope ang diyam atutu. Sa akapasupasam muna eh. Amo ka datulangi. Kami kapagalang muna. Siyang diyam mahanok ko jalanot tutu. Dapat makan ulah kana ringgan. Apalagi hamak kagalang mo. Apalagi hamak ka rajai. Saya dapat kita matutua ka nauli hanok jalanon dapat kana ringgan. Asa cepat jangur mai tatu hanok jalanon raja nami. Tupakon yo putra debata. Katuk sone benan hata siak kami galang muna. Ba matu malati mahami tuhamu. Ba malati ma. Nami alanong nasi kopami masih gabian yakan adeng gani bay masih tio-tio lampadomu huasa hata. Lima, upasatami ma partikia tu, tu per tiga. Jadi songoni ma pinasa matiki, tudong per tiga. Lasongoni tutu namoru bilang-bilang muna dito itongani huton imani lampot ternauli do nabazaon. Lasongoni akka per tiga na rosat Kalimantan manang na Timur, manang nasian Jakarta. Imana mardoh nadoh merduk ni roha imani namoru bilang-bilang muna na margamanik. Lasongoni ma dibay muna hamiro per tiga tutu. Las do roha muna ulido roha nami. Las di batu paham mudoin na namar mia imani do nama bibutua di na suat ditolona do deina. Sopu duas nami akabar tiga on amu margamanik na batu pahon. Lasongoni ma do na kana tua. Bagok dina namar halto tubuh di robian. Hora semua markat mani napatu di lebot taron. Jomu akapar tiga on nama napon. Alai ni pangido nami amang. Ahad ang gidoli. Dang nagodang neba pungu nami. Otik dang palasi atau mugudang dang palasi pujamu. Molo tu kusirapen nobanom mi partuak ni damangon. Saya simma itu siramol tuku gula. Saya manis ma itu gula. Songoni mahata nami akapar tiga mau lihat ma. Bohang ngabobe. Mau lihat. Amang permusik. Asai jalko kami jo ima asuhutom bolo noba ban majo partusiba. Lalusan. Oke. Masutu di sini melutung nasongod dia kepertapahan muna lebih hurang nang si bagi tapak kami
Nah. Perlu pertapahan berkudi dah. Nah, jadi songoni mah hujo kami mah donga sahutan amin na tua-tua ni huta pemerintah setempat pasahaton na songod dia pe songod na biasa danga dong dihita istem holan roha na makuling do holong dihita jadi hami ngaudur hami di son sudi morotung pedang arong iso jongjong uhum nang ngabe edisi jelas maroham itokku songoni madihamu sudi na hasuhuton bahasa yang dia ma napina tu panamion gudang dang mungkin otik unang pola dihata songoni ma angku gudang dang bui logwari mau lihat jadi songoni ma tu itu nami sayang dia ma hapeahan yon tu sasaran na sayang dia mon tonggi mo tu gula asim mo tu sira songod dia nalau pakai honomuna tu uleon ni lain nasari matuan songoni ma hata nami dong asakutam mau lihat itu bedongan Sang dia masih mau tusira tonggi tu gula pas masuk dari bata tujuan nor di hamuna salhuna song pandai puli masuk nami song itu dua asa tempat ni si malungu menna tujuan ni si mora setaring makan alungu tujuan nari hamuna salhuna perni yang ngurun nami saya Roma silas ni roha matutu kalau ni pada nami asawai mazo godang sutor nami asa roha mendapoton lima dongan nami sahuton mani margana berhiteon nang semua wording lima orang betul bama godang nami baik bang baik Tiyuin na ato panguhatan. Aha. Oh. Jabbar. Jadi songonon. Adong nani hato adong nani luban nate. Adong nili kan pinay mana. Molotong pe namar jolo hubudi. Gabi. Ala soroha mi nakaningan nang sa may ala Gabi. Sorohat na. Jadi molotong songonon pe na boy perhitian na uboy pasatami balas ma rohani pamanami inanami makutanami. Ada songonon ma. Kita bautik na ite. Gabi. Aro odo ba. Gabi.
Jadi songan ni madi hamuna pun songan nami. Debason be kamu lola seno hamuna dapat tok kami dong sahuta marhite asbutio ay natongi do juza masura arabe. Asi murani de bata di saluna kolong nero hamuna basa hamuna tuhami. Sehingga tengang nami tamat tadi bata tulun nari si jalong muna. Agia ma di hamuna salhuna selam bertaba madi hamuna ay pasok kanjang nomor si torok yanang tiborupe jupang maniluan dapat mancalahan di hamuna sa bona suhuton lumoy mamani markana muna tema. Matutu. Jadi songan ni mam pukade nami. Pernah perpungon nami on. Lagun putan na pajolo tinahuan tio na to panguhatan. Baima situ satu hasahatan na. Ada dua baru horas. Hujo kami ma na tua-tua ni huta. Raja nani dapot. Hah? Do pasahaton nami raja nami songon na pura tiar. Asa tiar hamu pasahaton akahata nauli. Tiar hami tong majalo akapoda siak kamuna saluhu na tua-tua nami na tutua ni huta. Tarlumobi ma dihamu raja adat. Gabi horas. Jadi songoni ma dihita sud. Sen huise ma perjolo amang. Pasal perjolo. Roma usok kamu na. Ah, tusok kita. Perjolo tu parmangmang. Parmangmang persinabul, iya pas. Parmangmang baru persinabul. Persinabul. Dia. Nah. Baru pertulat tonga. Pertulat tonga. Borubius. Raja Lusinaga. Raja Jolo Sinaga. Raja Jolo ni Tumorang. Raja Jolo Tumorang. Nato Tuani Huta. Nato Tuani Huta, ya. Pamareta. Pemerintah setempat. Masahat. Gawi horas. Ngapas. Di lokon na tua-tua ada pada piga si rukas tumabori bonana. Dada piga halak batat sono sau saka ni rohana. Alai di bagas sedario di pasaka tuhatta do saka di rohatta. Di pertuau na manguda di berison di bagas sedario na tabaru-baru pon. Takas do taula ada ni hapatakot ni opuktai. Siang giama di nama jalo pasu-pasu hita hambon atuton nami. Sia kula ulata hanggijang sapu toru siang giam mai di lopokon de batapas pasunai dia mungganu mersada-sada. Asang giam mariteu donon. Dapo ari nadengkan ari natiur ajalang otta tu jalan darion. Tarlumobi manang di inanguda di barison. Inanguda na basa na burtu. Unang bese mangudai be pabereng-bereng. Tokinai sirang dahita siani. Parohao ma akan akotai akaburutai. Ido si perjokonomu. Martangi aku tu de bata. Ari batado na mga puli ilu do arsa siyako. Ima pangido aku jangan muda nang udada. Talbo me muda marhamaranggi lasro aku mamereka muna. Ala dabo do dia muna pak na tajom na ritai gogona. Sehingga boy ta merlo kabata kota di begas sedarion. Atong doron nai masuk na tua. Dia kana matua ador haduka matugulubu saur matua maluhut satu na patugutuk pahopo. Dia kana poso asa bintang manadu viris tuopun na sugorop pinitan mulata sedarion anak petong dia diris boru peatong dia torop ubatul halima asa nania manda bagabe tu madakos taduan arita maluhu gabe nungota kasih tanomar si paululuan utambai hata Okuluan. Alau ngasih ko si rajada do na tutuan ihuta. Upasata mapartikia tuhamu amanami pangulan ihuria. Roma mamang. Ihuria tak atau di pangiriran do di
Kami perlalu kami panggiringan selama marudamburu dan bangun di pagkubasyunan. Manapit at Tuhan adong namaruluhuran pagkubasyunan selama damang taon kung maruluhun kusluhan namin at kamanginang makinihamuhani say kanya ko panuma ami parlado niya ke pangiringan kumpas na jala kupistar na kubulan nyari na ako matuhoji pagkagulaw na sunod. Jadi itu pesuluni nabuyak ke pagkubasin nami nasa nilingon sa hatuan non tuhat tama napasahaton pagkahatan ni bata Tuhan muna. Jadi doon namin na Tuhan si Toro pinidakkan nama si Toro mirating na ibubulong na gudang perwena turot mahamuak ka na mararanggi sumunido guru muna doho peberengga matutu tapuji ma Tuhan teh Ketikyon harunan adong sosial sian kuria laho si pasahabat mo. Utik susadia pian noni na pinatupan huriata lasma maham ade ilang nomor kabaluhon pagkemay upar tulong menirhan Tuhan adik pe susadia si titik si kupangan naroon sa walang parahot na pati sa dia pen muli sa di matama mamay dulang pas-pas ko matuto dihoy nang lungan nabi pangulan ni Hulia mana so dia pe kesepakatan ta siya pangulan ni Hulia ta kasahaton nami do jadi kita do nama baik kita dapat rehon ini cari si marwani di bata margugun ham tujulan nyari nasi sada per kilo behitena hari waktu baru di anak kamu sadili hubas itu ngatungan huria yang di lingkungan patu rumah aporsi muna tu data semua nang mulu kita kapag halado dak kulalas ni roharo kapag kilok pe sahitok pe gosok pe jadi anaham ma amu isbena kita ikuti jadi untuk sasajian non dapat tupai kita asmaroni da inang do alang ate tupak asma unang kopiaman julma hote kuda siki namon pro tulaw ni ada amang pe tulas marwate sarupa duhitan jadi posdorohanami dito hatta dinamamukah hitang lomon sadarion Ileo debatado cerah ari ay nasalilim na sa tungari nung nabigulat alay mo on tutong turinggan aboto dui dangalan ni malotay mayasi ni rohani debatado jawa ka paryanta alani nami ma Tuhan muna at amang rohotinang sa tutong hamu masa dari rohan ipitay iturbaga di bata tunamar sarohada pasu-pasu na gudang imarohan na sunat Tuhan sulutul bulun banma namaru nami dison hubungan pilihan
Ino. So kinana mo ba yung Di kenang mak. Ino, ada na pala jama-jama eh. Ngabe, asulibi? Oke, enggak baru tabang majarata minimal 1 meter. Nah, abing mah tuani berapa nih? Ya. Kita apa jeruk? Ya kamu ambil kisah dengan Kasma kita menutup pemeraton na juga tahun kupangiruhami ma sa kuriero elek-elek so tumarong ben na tariluilo nang berongan mo natutup langsung bulus ma rohata pameraton ditang yangta tutuhatay na so tumadong manangisi beron na tariluilo di mga pangiruan namin oleh ate ma tapos ka nasa jolma ikomate ikomago sibuki namangulu ikomate asa tungdenggan musik bebake jalai kodo malake asa sugut bakiti tuha sangaponai pedang bejoku rohani debataki lehonoku dohosaku dan bemasak audisi susu dapat tahu hasurang aku Allaha mama mateni do tarapul rohaki marhite-hite goar ni dewata ama anak do todi parbadia amen hidop tu hatta Jesus au do dalani do tasitongan dohot hamoluan dan adong nasahat tu amai ia so marhite-hite sian ahu saluhutna na dilehon ia mai tu ahu ido na rotu ahu jaladang pabaliok ku na rotu ahu amen. Adorang tapasiko pulau tahun imana-mana ruhon amana tahorong yotu inganan parsotok kinonai hatani debata na paburhatotai ima sian sada Tesalonik bidu 4 ayat 10 tolu sahatro di ayat 10 sada Tesalonik bidu 4 ayat 10 tolu sahatro di ayat 10 songonon mahatani debata alai naing matakas boto omuna alai akadongan taringo tu akan nang modingi asa unang marsak kamu songon akan leban naso marpakirimon ay molo porseya hita
nang mati Jesus dohot hehe sadok to gihonon ni debatado rap dohot Jesus nang aka nang moding marhite-hite ibana. Di atas Indonesia didokon karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini yang kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan. Kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Ido sahakna nunga macai bahat hata apul-apul na pinasahani akan namarholongi roha Tuhamu keluarga besar manik boru hariancak nuain dipasikok maasian hata ni debatas sude apul-apuli asa manukoli hapor siang muna inanami rapdohot sude keluarga bolo tarimang-rimangi memang inang hamateon macai hurang situ tuduk parbino tuata taringo tu hamateon hamataboto terkait tu hamateanon paling ima nataboto dang boy be makatai dang boy be mulaw-law so siang sude akka ulauna alani idu asa takas maboto otak nunga so nang be damangon nunga so be damang natahawlong siang ulauna saleleng ngoluna di Portibion tapatulus ma dalam nasida inang boru harianja manopot Tuhanna napuna ngoluna di bagasan roha nalabas ate samardame jalan marhiras itu tu mengadopi akasi taonon nama saon bereng matujolo inang unang bebereng tutudi saluh nai bayan dosipan mai sude di bagasan roham didongani jala jiramoti di batama toktong hita terlupo bima di keluarga besar opung Dominik manik nama kabaluon inang iboru harianja amin. Lo asau asalau tujuh susu tunadau. Ai malungu dorohaku mata putur debataku asa di lambung naau asa di lambung naau. Ai diramoti Tuhan debata maho lau ruar dohon lau bongok olak nyon rodi salelengi lelengna amin. Langsung tutup mari kita sia 5 holong dorohan di debataku holong rohana tokong jauh Dohan wakku martite Yesus ananai ai patu ini hudok holong dorohan di bataku totong diau di bare holong dorohan di beak doa dia mati di ban simbolis pangabui
Halo. Halo. Oke, harus ada yang tahu. Abu baca. Masuk kita sudi. Buang masuk kita mang nang sudi. Asa maret demeh hita. Nomor ledetan nomor 376. No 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 no. Sonang mamodom ho namar tuai namaradian sian ulau ni. Sonang mamodom ho namar tuai namaradian sian ulau ni. Nani ulamu ni hajol maun jalan namang tun ho tu surga. Nani ulamu di hajol maun jalan namang tun surga. Ale Tuhan debata amanami dari Banua Gijang, hodo debata na punahami ro di sudengol nami. Saya lehon mahiras ni roha tuhami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tutangami matod dinami, dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Saya lehon tod dimi manogu hami. Asa diramoti ho hami. Molo dibolos hami rura linggoman ni hamateani. Asi maroham. Sepa masuk kami sogo tuha sonangan na sudenggani. Amen martangnya kita. Ale parian man manik siang tano do permulaan di dagingmu ikon mula kijolo gabetano. Alay Tuhan debatana manopahodo Tuhan Yesus Kristus nama ngokopo. Doho tod di perbadia nama jauh hurianai Tuhan ngoluan na sorasuda. Ima mangarmotiho paima ro ari parpudi ari haheon nabalgai. Amen. Martua maakan amate di bagasan Tuhani olak nion tutu di doktor di masohon manasida sian parokilon nasida ay namangihut manasida nani ulahon nasidai. Amen. Kupasatay matu keluarga lo madabutano doh namar holong ni rohan. Dangalan di gudang na kan. Baru udah mesti bolo panas ko kon udah gudang kuta. Tadi bangan na.
Ngabe mang nang? Ngabe sudi? Oh, nah. Ah, itu tak tahu. Sangat nggak mau orang kita umum. Masih di. Bakar. Abe. Mari dehita nomor 330 He do muse pamata konsian tanomanon. Do muse pamata konsian tanomanon. Suang mangolu bahenoni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenoni Tuhanku, haleluya, haleluya. Jadi songoni ma di damang dok dainang terlumo bima bonani hasuton pasatan ma patikir suhamuna lama tok kahata. Haleluya menami daripada wajijang, saya pinarbadi yang maguarmu, saya roh maharajaanmu, saya saw kalau magiroham di bano tohon sobo dari bano wajijang. Lewat matu kami sadarion hamuluan siap hari, saya sama dosa kami somol panesa kami, dosa di rumah nama dosa kami, unang kami tutup untuk pemujuna, kedua manusia kami, ayo kamu maharajang, biasa aku saya. Amin. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holongi rohani debata ama, dohot parsaurani todi parbadia nama dongani hitawan saluhuna. Amin. Mari demehita sen nomor 340 itu hidup mati. Saya masih paida dona porsai pusat belakana Tuhan sunangan Tuhan sunangan. Saya masih paida dona porsai